Tu veux prendre l'avion avec ton vélo, tu sais pas comment faire, regarde bien cette vidéo si tu veux voir comment j'ai envoyé ce vélo de Paris à Perth en Australie. Plusieurs compagnies aériennes permettent de voyager avec ton vélo, mais moi j'ai pris Qatar Airways. Étape 1, tu prends ton billet normalement, puis tu ajoutes un bagage sport en sélectionnant vélo. Ensuite tu choisis ton poids. 10, 20, 30 kg. Pour moi, j'ai choisi 20. Après ça, tu démontes ton vélo, les roues, les pédales, tu mets le guidon dans le sens du cadre. Tu mets tout dans un carton avec du papier bulle pour protéger. À l'aéroport, tu le déposes en bagage volumineux et c'est terminé. Ça m'a coûté 200 € en plus de mon billet. Et si tu veux voir comment bien l'emballer, abonne-toi pour voir la partie 2.